Ekitabo kya Esiteeri eshuura ya mwenda. Abayudaaya okwita abazigu baabo. Aha kiro kya 13 ky'okwezi kwa 12, okurikwetwa Adari, ekiragiro ky'omugabe n'ekihandiiko kye bikaba nibyenda kuhikiirizibwa. Eryo izooba niryo abazigu b'Abayudaaya baabaire nibagira ngu nibaija kugira obushoboorozi aha Bayudaaya, kwonka kyahinduka, Abayudaaya baaba nibo baabagura aha bazigu baabo. Batyo Abayudaaya baateeranira omu ndembo zaabo z'omu mashaza g'omugabe Ahaswero goona, kukwata abaabaire nibenda kubakora kubi. Tihariho muntu n'omwe owaabaire naabaasa kubaza omu kaso, ahabw'okuba amahanga goona gakaba gabatiinire. Kandi abategyeki b'amashaza boona n'abategyeki b'omugabe n'abandi bategyeki n'abatware b'omu kikaari ky'omugabe baaha Abayudaaya emikono, ahabw'okuba nabo bakaba batiinire Morodekai. Morodekai ogwo akaba ahindukire rugambwa omu ka y'omugabe, kandi okurangaanwa kwe kubugire omu mashaza goona, ahabw'okuba akaguma naayeyongyera kuhama. Batyo Abayudaaya baitsa abazigu baabo rurara, baabacwekyereza, baabamaraho. Abaabaire nibabanga baabagira nk'oku barikwenda. Omu rurembo rukuru Shushani Abayudaaya baitamu abashaija 500, baabamaraho. Kandi baita n'aba Parishanidasa, Dalifooni, Asipaasa, Polasa, Adaliya, Aridasa, Parimashiita, Alisai, Aridai na Viyazasa, boona ikumi beene Hamani mwene Hamedasa omuzigu w'Abayudaaya. Kwonka tibaagira ki baanyaga. Eryo izooba omubaro gw'abaitwa omu rurembo rukuru Shushani gwagambirwa omugabe. Omugabe yaagira omwigarire Esiteeri ati, Abayudaaya baita abashaija 500 omu rurembo Shushani, baabamaraho, baita na beene Hamani ikumi. Mbwenu noogira ngu omu gandi mashaza g'omu bugabe bakozire ebirikwingana ki? Hariho ekindi eki orikushaba okakiheebwa? Nari hariho ekindi eki orikwenda ngu kihikiirizibwe? Esiteeri yaamugarukamu ati, Omugabe ku araabe naasiima, aikirize Abayudaaya abari omuri Shushani nyencakare batwaze nk'ekiragiro ky'eri izooba oku kyaba, kandi beene Hamani abo oku bari ikumi bahanikwe aha biti. Atyo omugabe yaaragiira ku kiba kityo, ekiragiro kyabugibwa omuri Shushani, na beene Hamani oku bari ikumi baahanikwa. Ku bwaseesire aha kiro kya 14 ky'okwezi Adari, Abayudaaya abaabaire bari omuri Shushani baateeranira hamwe, baita abashaija 300, kwonka nabwo tibaagira ki baanyaga. N'abandi Bayudaaya b'omu mashaza g'omugabe baateeranira hamwe, baayerwanaho, baita omu bazigu baabo abantu 7,500, baahuumura ahabw'abazigu baabo, kandi nabwo tibaagira ki baanyaga. Okwo nikwo byabaire aha kiro kya 13 ky'okwezi Adari, aha kiro kya 14 baahuumura, baakigira ekiro kikuru ky'obugyenyi ky'okuriira hamwe n'okushemererwa. Kwonka Abayudaaya ab'omuri Shushani baateeranira hamwe aha kiro kya 13 n'ekya 14 eby'okwo kwezi. Bwanyima aha kya 15 baahuumura, baakigira ekiro kikuru ky'obugyenyi ky'okuriira hamwe n'okushemererwa. Nikyo Abayudaaya ab'omu byaro abatuura omuri tauni ezitaine ngo z'amabaare baijukire ekiro kya 14 ky'okwezi Adari, bakakigira eizooba ry'okushemerererwaho n'okuriira hamwe, n'eizooba rirungi ry'okutwekyeraniraho ebyokurya. Ebyo biro okuhinduka ebiro bikuru aha Bayudaaya. Bwanyima Morodekai yaahandiika ebyo byona, kandi yaahandiika n'ebaruha, yaazitwekyera Abayudaaya boona abaabaire bari omu mashaza g'omugabe Ahaswero goona, aba haihi n'aba hare, naabeehanangiriza kwijuka ekiro kya 14 n'ekya 15 eby'okwezi Adari, kubigira ebiro bikuru buri mwaka. Ahabw'okuba ahari ebyo biro nibwo Abayudaaya baahuumura abazigu baabo, kandi okwo kwezi nikwo kwababeereire okw'okushemererwa omu mwanya gw'obusaasi, kukaba okw'okuhuumuriramu omu mwanya gw'okuganya. Kandi yaabaragiira ku babigira ebiro by'okuriira hamwe n'okushemererwa, n'eby'okutwekyeraniraho ebyokurya n'okuha abooro ebiconco. Batyo Abayudaaya baaragaana ku bariguma nibabitwaza nk'oku baabitandika, kandi nk'oku Morodekai yaabihandiikire. Ahabw'okuba Hamani mwene Hamedasa Omuwagaagi, omuzigu w'Abayudaaya boona, akaba abagiriire enaama y'okubacwekyereza, kandi akaba aragwize enteenyu ezirikwetwa Puuri kubasingyeera n'okubamaraho. Kwonka egyo naama ku yaahikire aha mugabe, omugabe yaaragiirira omu baruha ati, Egyo naama mbi y'okwita Abayudaaya ebe niyo yaagarukana, kandi ngu we n'abatabani bahanikwe aha biti. Nikyo ebyo biro babyetera Purimu, nibabyeterera Puuri. N'ahabw'ekyo ahabw'ebyahandiikirwe omuri egyo baruha, n'ebi Abayudaaya baareebire omuri ako kabi kandi n'ebyabahikireho, bakaragiira kandi baaragaana ahabwabo n'ahabwa baijukuru baabo n'ahabwa boona abu baakwataniise nabo, ku batarireka kwijuka ebyo biro bibiri, nk'ekihandiiko kyabo oku kyabaire kiri, n'obunaku bwabyo obwatairweho buri mwaka. Kandi baaragiira ngu omu miryango yoona n'omuri buri ishaza n'omuri buri rurembo bagume baijukye ebyo biro, babigire ebiro bikuru omu busingye bwona, kandi ngu ebyo biro bya Purimu bitarihugwaho omu Bayudaaya, nari ekiijutsyo kyabo kwebwa omu ruzaaro rwabo. Bwanyima Omwigare Esiteeri muhara wa Abihaili na Morodekai Omuyudaaya baahandiika n'obushoboorozi nibahamya egyo baruha ya kabiri eya Purimu. Ebaruha zaatwekyerwa Abayudaaya boona ab'omu mashaza 127 ag'omu bugabe bwa Ahasuero, ezaabaire zirimu ebigambo by'obusingye n'amazima, ngu zibone kuhamya ebyo biro bikuru bya Purimu omu bunaku obwatairweho, nk'oku Morodekai Omuyudaaya n'Omwigare Esiteeri baaragiire Abayudaaya, bakabiragaana ahabwabo n'oruzaaro rwabo, eby'okwesiibyakwo n'amaganya gaabo. Kityo ekiragiro ky'Omwigare Esiteeri kyahamya egyo migyenzo ya Purimu, kyahandiikwa n'omu kitabo.